Mba'éichapa pene ko'ẽ mitãnguéra séptimo grado pegua mbo'ehao María Auxiliadora, tapeneko'ẽ porãite. Kóa ko árape ñane mbo'epy ha'e Bartolo, togue 99, estamos en la página 99 del cuadernillo. Kóa ha'e hína peteĩ tembiasa Bartolo pegua, Bartolo rehegua. Bartolo ha'e peteĩ mitã tyre'ỹmi, ndaisýi ha enterovéante oñembohory hese. Ha ojehayhúmi ha'e ovivi oiko apelechado, ky'ami ha péicha lo mitã oñembohory hese. Ñamoñe'ẽmba rire kóa ko moñe'ẽrã Bartolo, ñande jahekáta ñane ñe'ẽryrúpe, jahekáta ko'ã ko'ã ñe'ẽ, tapicha, toryjárõ, ityre'ỹvo, hendyva, sayke, itindy. Upéi katu ñande jajapóta ñe'ẽ joaju ko'ã ñe'ẽgui. Upéi ñambohováita porandu, Mba'éicha Bartolo rete ha remiandu? Mba'éicha oiko pe karia'y? Máva Bartolo? Mba'e ohekombo'e chupekuéra isy? Upéi ñambohováipa rire porandu, ñande jajapo jaguenohẽta ñanemoñe'ẽrãgui de la del texto Bartolo, ñaguenohẽta oraciones, mba'e oguerekóva, oguerekóva puntos, signos de puntuación. Mba'épa pe signo de puntuación hína? Oguerekóva punto, coma, dos puntos, comilla, ñande jaguenohẽta ñe'ẽ ñe'ẽ joaju ñande tembiaporã Bartolo-gui. Upéi jahekáta haihára rekove, Tadeo Zarratea ha'e hína ohai kóa ko moñe'ẽrã Bartolo, jahekáta internet-pe hekove, la biografía de Tadeo Zarratea. Buenos días jóvenes, para cualquier consulta a las órdenes.